Yohana bia. Yohana bia. N kamina ni n ti yihi m bidɔɣiri surugu n zaŋ ti a ka a nya dooshee ka a niŋgbuna maai Yawa tiŋgbana di kpalim mi nuu ni. M paɣa, Yohana bia. A suhu saɣiya boo? Paɣa naa, Yohana bia bi kpi. Yohana bia. M paɣa. Paɣa naa. Zahim paɣa. Ninkurili ni haŋkali ni kpamli ka n zaŋ sɔŋ ba. Din daa niŋ ka yi zabiri yɔɣu na bia zuɣu maa, maa mi mi ni niriba ayi yi kul laɣim bɔri bini, yino nti yɛn kpi. Ka n daa kuna nti zaŋ n zuɣu ti n dufɛli, ka n dufɛli yɛli ma yɛtɔɣa. Ka n yɛli ya ti yi bi zaŋ ninkurili n-fa sara ŋɔ maa sɔŋ, yi lala bipuɣinsi ayi ŋɔ maa yi nyɛla ban yɛn dam n tiŋgbani ni yi bi vɔri li n tiŋgbani ni. So di zuɣu ka n zaŋ lala haŋkali maa sɔŋ na maa. M mi ni zaŋ li sɔŋ na n-nyɛ ŋun nyɛ Yɔɣu bia paɣa ka n ʒiya. Di wuhi ma ni nyini n-nyɛ Yɔɣu bia paɣa, ka ŋun maŋmaŋ mi ni nyini n-nyɛ o paɣa. So yɛtɔɣ shɛli ka n di chɛ ka dabiɛm mali a min o yi tooi doli n kuli. M paɣa ti ni tooi doli kuli? Binshɛɣu bi niŋ. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a nyɛla takayira. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a ba doo yaani. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia. Yohana bia, a nyɛla takayira. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a ba doo yaani. ya ŋɔ nim gbubimi ni a kpimi, di zuɣu ka bɛ nya m mini a ka wuhiri shɛm maa. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a nyɛla takayira. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a ba doyani. Wula ka di kana? Din ku kana shɛm m-bala. Ya ŋɔ tiŋgbana bi wuhi yɔɣu na bia paɣa ni nyɛ ninvuɣ so. Kaman wula zuɣu ka bɛ yɛn wuhi lala? Oh, bɛ ku tooi yɛli lala. Oh, n yɛlila a wula? Ka pun yɛli na. Ka yaɣa ka ti chani. Yohana bia Yohana bia nyini n-bala Yohana bia Oi mirina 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 oi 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 nyini n-bala Yohana bia wula ka di kana Baaba n laa kaman gba bɔhiri ma n nyɛ ba mi ka ku bɔhiri ba ya wula ka di kana bɛ so bi yɛli ma shɛli. Jɛlli Yohana bia wula ka di kana M ba, din kam kɔɣili ka bihiri ya ŋɔ maa, ka ya ŋɔ niŋ gbubi ni n kpim maa, yɛlimaŋli m bi kpi. Tindaan paɣa n-daa yɛli ma ni o bɔri ni o kpahim paɣiba mini paɣa naa sunsuuni n-nya nya bɛ puuni ŋun bɔri ma ni yɛlimaŋli bee bɛ puuni ŋun yɛn leegi m paɣa. Ka din daa chɛ ka o daa ŋme molo n-yɛli ni n kpimi. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, Tindaanpaɣa wuɣi ma m paɣa ni nyɛ ninvuɣ so. Yɛlimaŋli, n gba zaŋ n nuu dihi pa di zuɣu. Maa wumya, n ni mali lahabali shɛli tira m-bala. Di tuya n gba nuu pa di zuɣu, maa wumya. To m ba, din na be di puuni nyɛmi, zuŋɔ dabisili shɛli ti ni ʒiya ŋɔ bee ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, n nyɛla ŋun ni labi yɔɣu. Yɔɣu na bia, a ko ku chaŋ yɔɣu, man yɛn gbaagi a nuu ni n-zaŋ a kpe yɔɣu. Maa wumya, n ni mali lahabali shɛli tira m-bala. Paɣa wuni, yɔɣu ni bihi kpɛmi. Ka a ma yi yiŋɔ ka a ma tom doli o ni to shɛm ŋɔ maa di ti ku buɣisi. Din ŋuna ti yaannim ni tiligi ti. Tuma ni ku mi a ni yɛli shɛm maa. Ti tiŋgbana ŋɔ ni faai ti bahi. Ka chɛ yiŋɔ tihi mɔri zaa kpahi nyihirimi ku gbibi a noli. Chɛ kpahi nyihirimi. Gafara. Man kpɛmna ka bɛ ni a gili guli nyaŋ na na ti lihi a no bihi maa zuɣu. Naawuni zuɣu. Na ka eh ka ka ko. Din niŋ shɛm maa yaa n ŋɔ maa ka n yi kuli wumsi ba bɛ yaa zo n kpɛ mɔɣu ni gba n wumsi ba ŋɔ maa fufali saha maa ka n bari ba ti yaa kuriga na. A di viɛla di viɛla di viɛla o na ni ti yɛla yɛla na yiŋ maa bɛ wula na na ti gbihiya eh gombe gombe gombe. To alaafee ka mi di kpɛra ŋɔ eh zaɣ yuri na wula ka a lihiri ti ya ŋɔ yɛla ŋɔ zaɣ yuri na man bi gbihira n bi gbihira wula ka tiŋ ku be ka ti tiŋ ŋɔ ni be shɛm ŋɔ maa ka nir ku tooi gbihi pali o nina nyama nachimba yirila ya ŋɔ ka tiŋ tarimba yiri ya ŋɔ ŋuni ti yɛn be ya ŋɔ ya ŋɔ din dahin dini ŋuni ti yɛn kpalim ya ŋɔ ŋɔ maa di nyɛla suhu bɔhibu pam ti ma n bi gbihira zaɣ yini maa haba haba bo naa ka ti lee mali ŋɔ maa eh? Eh, m ba Gushie, a nya din kuli kɔɣiri ka bihiri ŋɔ maa saha yaa, Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni yɛlli yi kuli kanna faako beni. Faako beni. A nya ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa yaa, ti yi ŋɔ tiŋgbana ni ti yaanima bɛn bo faako ti ti, miisim yi kuli be ka bo faako gba be yomayoma. To di zuɣu yaa a nya fiɛbiri shɛli bɛ ni daa o ni daa yɛli ni bɛ fiɛbi n zo maa. M buri diba dapali maa. M buri diba dapali maa. Wumpini. M mini ba daa bala puuwani yaa n zo maa daa tum tuma pam. O daa tum tuma pam ka di ti ʒiya ni bɛ zaŋ bɛ fiɛbi fiɛbi shɛli ka bɛ yɛn fiɛbi ŋɔ babu shee ka so ku tooi yɛli. Ka so ku tooi yɛli n ŋɔ yaa ŋun ka di chɛ ŋun ka di chɛ hali ti ni maŋmaŋ kpambaliba ti bihi bɛ di yɛn nɔrimi ka gamdi ya ŋɔ. Bia ka laa nyɛli. Mala. Amaa zuŋzuŋ ŋɔ banim banim kahiri zɔri la. Tinim maŋmaŋa ti ka jilima naa tiŋ naa tooni. Jilin chee ti ka ti ka. Naawuni beni. Ti yaannim maa ŋɔ ka bɛ daa be. Ŋun ni ti yaannim dahili barika. Ŋun tiŋ naa o ni ti za ti za shɛli ŋɔ maa ŋun ni ti yaannim dahili barika. Faako ni yi yoma. Naawuni beni. Ti yaannim maa ni zani ti nyaaŋa ka naɣila tinim ŋɔ maa ti biɛhim la ya ŋɔ beni. Nyama, n ti A ti biɛhim la ya ŋɔ maa. N ti be a yaannim tiŋgbani ni ka di ŋmanila a gomi chaŋ kɔhigu. Kɔhigu. Tɔ, m ba zaɣa na, n tɛha ni kana yɛtɔɣa, ni kana ni yɛtɔɣ shɛli zuɣu m-bala. Di pa taali, di pa taali. Kai, tɔ, ti yaannim maa ni mali ti. N gba nɔbihi maa ku dii zomi kpe. Bɛ ma, kom ka n ku dii na niŋ niŋ ba ka yɛn niŋ bindira bahi ba ka bɛ dii bi zo n-kpe Yi ni mali nɔbihi ŋɔ maa, maa kpaŋ a maŋa. Naawuni zuɣu, a bi niŋ. Ka yɔŋɔ luŋ nya a ni lo munafiki tali maa zuɣu ka a chani tin shee nti ʒiini sambani luŋa. Ŋun mi a yɛla ka a chaŋ ni hali ka ti booni yuya hali nti paai ma ka bi bɔri n yuli. A ni lihiri maa, a yaannim maa zaa ni a banima bɛn wuh a na shɛb bɛn di ya ŋɔ bi so paai maa. Eh? N yiri ka o muhi ni lihiri ma shɛm. A ni lihiri naa shɛm ŋɔ yaa di ka buchi. Ma ŋɔ nyin bihi ayi n-nya ka a be sambani luŋ maa ni n-silindi shɛba ka kpahi yaɣi naa bɛ o zuɣuzuɣu ŋuni n-zali ya ŋɔ ŋuni n-zali yuli ti tiŋgbani ŋɔ ni ŋuni na ŋuni n-zali yuli nti paagi Naa Mushibila. Naa. Di tumi ni di bɔhi luŋ maa, dama o lu paɣa. N wum o noli ni, yɛlimaŋli, o shiri ʒini sambani luŋ n-tayi ya ŋɔ nanima nti lɔɣi nyin Naa Mushe bahi bee di bi niŋ. Man ŋun ʒiya maa, di yi niŋ yɛlimaŋli ka m baŋ ni yɛn niŋ buɣi bia buɣi shɛm, ti mi yɛn doli naa paɣa yi o. Pa! Naa bɔh o ka bɛ zaŋ o bɔh a maa. Bɛ ni yɛli shɛm maa pali n-nyɛ li. Yɛlimaŋli. Luŋa alali n-nyɛ ma. M bi biɛhim la luntali maa. M ba yili nyɛla luŋa ka m ma yili nyɛ luŋa. Naa, ka ti yaannim ni yɛli ti shɛm ni ti banim ni yɛli ti shɛm. Bɛ yɛli ti ni ya ŋɔ ni pili ni Abu Kalim pilli o ni yiɣisi ka Naa Damba deei. Naa Damba ni deei o zaŋmi ti Naa Suleman. Naa Suleman ni yiɣisi o zaŋ ti Naa ŋun be doo zoli. Naa ka di pun yɛla maa ŋun be doo zoli ŋɔ ni ka n sa be ka biɛɣu maa neei pirim ma ka m bi tooi boli a yuli maa. Nyini, a ŋmari ʒiri pam, ʒi ŋmari n-nyɛ a. Ka biɛɣu neei piri ma ka a sa silindi yɔɣu naa Saakuba, bɔndali, bɔndali ka ti Naa. O ni sa lu luɣ shɛli polo maa. Naa. Yɔɣu naa wumbia maa. A yaannim maa. Naa. Ni a banim maa. Naa. Bɛ bi yɛl a. Min o ni nyɛ shɛm. Ka bɛ yi bi yɛl a, nyin bi nya a. Ɛɛn? Bɛ bi yɛl a ni m min o nyɛla ba yino ma yino. Ka bɔzuɣu ka a shiri yɛn bol o yuli ka bi boli Ka di yi kul lahi pa lala, taɣila yuŋ luŋ duli booni naa yuli wuntaŋ. To n yɛn kpɛmi ka bɛ fiɛba. Fiɛbiri shɛli daadam kam ni yiɣisina, ŋun ni ʒi n-nya lala fiɛbbu din ka yɛn chɛ ba fiɛba. Ka bɛ ni yɛli ni luŋ fiɛbbu di chihiri maa, ka bɛ baŋ ni kamani luŋ bi tumla binshɛɣu din tu ni bɛ fiɛb o, din chɛ ka bɛ yɛli ni bɛ chihiri maa. M bɔri ni dabgbaŋ zaasa bi baŋ ni kamani luŋ yi tum birigi, bɛ fiɛbir o. Yɔɣu ni bia, tambu. Yɔɣu ni bia, nyɛ mi dundɔŋ maa viɛnyɛliŋga. Doli ya kpiɔŋ maa tambu dolo ka yi kpe ni maa ni. Kamiya, eh, laɣim ŋmana sɔŋ. Di yɛn pali maa doli na ŋɔ polo. Chamiya, doli na ŋɔ polo. Dɔŋ, doli na chɛ. Kuma zaŋ o na ŋuna. Yɛli o kɔrigu maa. Piligiya bɛ zipila maa. Ai! N daan paɣa yi kaman naa. Nyini m-bala. Ka bɛ yi ti mini ya nyɛla zaɣ yinsi. Ka yinim ka ti mini ya daa ŋme sabili ni so bi lahi yɛn ku o kpee. Ka yi ti kana ti liriti ti, Abba! Ti bi kaya liribu na, ti kaya biɛri bɔhibu. A baŋ do zaɣim ŋɔ. Yaa baŋ do zaɣim ŋɔ maa. M ba pira, a ku tooi baŋ ma. Yaa ku tooi baŋ ma. Man beni nya. Kai, a yi vara a gbaŋ ni chɛhi. Di vari girigiri, a yi vari girigiri a gbaŋ ni chɛhi. Ni bɛ kpɛi ka naɣiʒɛri bi nɛla. Yɔɣu Naawuni bee yɛla biɛli a ni daa ku so ka ʒini gbana ŋɔ zuɣu maa ka o bidibigi maa n-ʒiya. Beni nya a ni daa Hei, m ba pira, m ba pira! A ni daa chɛ ka a nachimba kari bidibbil so min o ma kpɛhi yɔɣu ni ni bɛ ti ku n ni ʒiya ŋɔ. To zuŋɔ ka ŋa ni ti bɔhi biɛri ka di m ba fali ka a zaa maa. Diri ka a yɛn tiŋ. Gbuɣinli, tihi ni mɔri lana, tiŋgbani ni saa lana, gbuɣimbili kuŋgu mɔri faashee nam, m ba, m ba, gbuɣinli, suzaa lana, n dana, n dana, n dana, yɛlimaŋ dana, yɛlimaŋ dana, m ba, tihi ni mɔri lana, tihi ni mɔri lana, tihi ni mɔri lana, tihi ni mɔri lana, m ba, tiŋgbani ni saa lana. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a nyɛla takayira. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yili za kura ŋɔ ti bɛ ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka chɛ ka o tumdi o yuli. Dimi o zaŋ tuuta shɛli sa. Yɔɣu kpamba ya ka yi lee be? Ka yɔɣu tiŋgbani ŋɔ bɔri ti shɛm ŋɔ. Yɔɣu naa, ti mi ka naa dirila nam ŋɔ salo zuɣu, ka nyin nam ti naandila nandaamba. Wai ŋun lee yina zabi ti zuɣu, yɛlli ŋɔ mali ti la gugaliga. Yɔɣu nabia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a nyɛla takayira. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a ba doo yaani. Yohana bia, a nyɛla a ba daalali. Yohana bia, a nyɛla takaayira. Yohana bia. Gbuɣinli, tiŋgbani ni saa lana, su zaa lana, gbuɣimbil ku ŋub mɔri faashee nimdi, m ba, dunia lana, tihi ni mɔri lana, o shɛba ka chɛ n-dari shɛba lana. Naa, m ba, naa, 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 naa. Oi! M pɔŋ pa gbihiri gom. Naa. Ka chɛ niŋgbuna ni zaa daa ŋmanila gɔhi ka bɛ mali kuhiri ba. To amaa ni pa paai paai luɣ shɛli polo maa ŋuna, m pa paagi m paabu shee. Yaanima maa ni zani a nyaaŋa, buɣili gbabu gbabu ni zani a nyaaŋa, buɣili shiliŋ ni zali a nyaaŋa. Oi, ka naa lan biɛhirila gbana. Gafara ya. Yaba. Ba. Ta kuɣuna. Na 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 pun kamo na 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 so jelinsi na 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 gbubbu na na paɣaba ni bihi na na Di gbihira bɛ o. Na. To biɛɣu neeya ka n kuli chaŋ n dolisi na kaaya bia. To naa n ni bɔri ni n suhi a mi ka kpambali maa ti kpambali ŋɔ maa ka o yi ka ti kpali tab tibili biɛla. Ba wuce na. Eh ba eh na. Ba ni dai. To wa ce kan da ku pe. To. So tu ke kula. Yɔɣalana. Ba. Din tu ni n pa boona shɛm bala. A yuli maa din pa lu n-zahim shɛm m-bala. Di zuɣu ka m boli a yɔɣilani maa. Ka chɛ ni pa paai paari shɛba maa. Suhudoo pa kabana. Oi, yɔɣilana, yɔɣilana. Ba. Di zahim lu. Din beni yaa. To. N daa malila tindaan paɣa saawara. To, ni daa mal o saawara shɛli maa ka o yɛli ma ni n kpaŋ maŋ maŋ ka n kana ti gbiligi a tibili. Ni n yi gbiligi a tibili ka a zaɣa yi kpa di polo, na ka ti di zaŋ sɔŋ nya nyaa ti yaannim ni yɛn sɔŋ ti shɛm. To, m ba ka yɛtɔɣa bɔ n-lee bɔŋɔ? Ɛɛ, di yɛtɔɣa maa daliri nyɛla Ni naa bi tu ni o ʒiya ka mali paɣ yini, ni ka ti li zahim zahim nti gbaai ni ti lee zaŋ paɣ wuni n-zaŋ pahi ka a zaŋ pahi pahi naa zuɣu ni di naan ku lu lala saawara ka ti daa gbaai maa. Yɔɣilana. Wa. To. Di pa taali. A ku yɛli shɛm ŋɔ di lihiri zuɣu. Di luya. A nya yaa mali bi lan ŋɔ ŋuna di tuya ka a niriba ti laɣim a sheeni ka bi lihi ka a shiri saɣi lala. Bɛ ku nyɛ shɛm maa. Balle a ku nya m-bɔŋɔ. Ba nyɛ ni ʒini tiŋ ka nyɛ shɛli. Aa, maa mi ni ŋun ni tam ti zuɣu a ku tooi nya li. To di zuɣu, di zuɣu n-ku tahima maa na. To, a ku yɛli ma ni lihiri zuɣu. To, ni lihiri zuɣu. To, di ŋuna, di lahi ka yɛltɔɣa gbaliŋ. Naa gaafara. A ʒini maa. Yaa ʒini maa. M ba paɣa. Di shɛli din sa neebu ŋɔ, a nyɛla ninvuɣ so ŋun sani bia saɣim saha. N ni bɔri shɛli a sani nyɛ, yɛlim ma a ni bɔri ni n niŋ binshɛɣu a kalinsi nyaaŋa. A ni ʒiya saha shɛli ŋɔ maa, a lahi ka daŋ m-pahila m ma ni, ka a yi ku ma, a kpalimla zaɣ zaŋdi ma. Leemi nini ni a paɣa. M ma pira, ka daa pun tabi ma. Teema, a ni daa yɛn ku m ba, ka daa di daa kana a suhu ni ni a mini m ba maa ku n-kpalim daŋ. Benya naa yi mali bin galima, a bi bɔhiri biɛri kuma. Kpalim maa daŋ o, a suhuri di kuma. Yɛn pun yɛli ni ŋun kɔriti niriba je ni o dɔni yɛliga. Kpa gbana maa zuɣu ka a daa kum ba. To zuŋɔ mani n-do gbana maa zuɣu maa. Dinzuɣu mani ku bɔri shɛli a sani nyɛmi, yɛlim ma a ni bɔri ni n niŋ binshɛɣu ti a, a kalinsi nyaaŋa, ni ku bɔri shɛli zaa m-bala. Yɛliya, A ba piri n-nyɛ ma oo, a mi tuzɔbihi maa, bɛ na pɔripɔri pam, bɛ na bi kpa kpaŋ. Ii! Oi, m ba pira. M ba piri n-nyɛ a bee kara? Kara a daa mi ni a biɛli ka a yɛn ku ma. Ka a ni daa yɛn ku bee a ni daa ku o saha shɛli maa, teemi ni kaman bihi gba daa be yili maa ni, a daa tɛhi gbaai ba bee a daa lihi nya ba ka tum a ni tum tuun shɛli maa? Yi m ba pira. Nachim maa bɛ a? Nachim maa bɛ a? Naa. Bɛninya. Zaŋ o chaŋ ti yo. Bɛninya. A ba piri nyɛma o. A kpali zaɣ zaŋli o. Ka a tuzo bia maa wula ka Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, a nyɛla takayira. Yohana bia, a nyɛla badalali. Yohana bia, Na. Na. Bawushena. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka yɛn zaŋ yɛltɔɣa kpalim paai Tihi ni mɔri la. To n yɛrila m ba pira. Suzana. Pirila o ni tum yɛltɔɣa shɛli maa. Naa. N mini o ku tooi be ya. Di nyɛ dini. M ba pira m pala ninvuɣ so ŋun yɛn di o nyɛvili. Naa. To amaa Dagban kura ni pun yɛli na. Di no kura ayi ku tooi laɣim be ni suɣu ni. Pali n-nyɛ li. Dinzuɣu ni mali shɛli nyami m ba pira m mini o ku lan kpe yiŋ. O ni yi ya ŋɔ. To amaa m manim maa ti pahi n tuzɔhi maa. M manim na bala, n tuzɔhiri na bala, m mini ba nyɛla ban yɛn be yiŋ. To amaa m ba piri ŋɔ ŋuna shee ka o yi ya ŋɔ. Ni mali yɛtɔɣ shɛli. Tihi ni mɔri lana, zuliya lana, kunkuna naɣilima lana, n-kuli chaŋ. Naa, ya ŋɔ kpani yaa din bi bɔŋɔ. A yi kuli yɛli shɛli, di ni yɛn zani. To di zuɣu ti ni yɛn bela ya ŋɔ daba ayi. Ti yi niŋ daba ayi, ti ni niŋ labiti ya nti kaai ya. Di zuɣu din beni m-bala. To, naa, kaman naa ni o yɛn suhimi n-ŋme ninvuɣ din bi yoli ŋɔ, ka lan ŋme kum baŋbaŋbaŋbaŋ n-niŋ a ni o nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn beni niŋ daba ayi pɔi, ka bahi yɛm ni yiŋɔ suhudoo beni, ka a gom pali ka o naan yi kpuɣi napɔŋ labi nti kaai yiŋ ka lan labi ni yɛtɔɣ shɛli o mali ni o taai maa. Naa, naa, ni o paɣiya, ni o paɣiya, ni Naawuni pahi ma a zuɣu suŋ, Naawuni pahi ma a zuɣu suŋ, Naawuni pahi ma a zuɣu suŋ.